Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wandzani, ikao nyi udunga ye matangazo yahe le daula Tropic FM, la station du soleil, ntsosa na salamu ndo zahanyu leo, tarehi 12 ya décembre mwaha 2024. Muda wa mifumo mili waswili miraru kamdjariwona harumwa ze mimbari zinu. Mdjuwe sha tsonga, yapvo ndo humbushuriani kheri na salama na amani. Na humba Mwenyezi Mungu kayi makati ndanu wayo. Ngarimomba Mwenyezi Mungu rindjiye harumwa ze paza sauti hosoni mwa le daula Tropic FM, apvo nge tsihupvendza. Nyi wandru ikao mkao ndo ridunga, nyi uridunga. Izo yafanya Mwenyezi Mungu, ngari aminiyo uka rihisa rire bismillah ya Mwenyezi Mungu. Apvo nge imwa ya pvanu na mpartage émission ili yawe équilibre, wanadamu ikao handza ili wafanye wana hitilafu zahao kwatsu ziritabisha. Ngamomba Mwenyezi Mungu ike ze rehema za Mwenyezi Mungu zimwendelee nyi mwahe ya pvanu mdjo korudi mwe, waume washe walio manga, walio wawade, wafanyao dzihiro pvondze, Mungu yawapve unono. Mana ma grand notable Samuel, ikao huya pvanu ngamhubushuru kheri na salama. Arshimo Mohamed Mwanza. Naam, nde namna iyo. Ntsosa na salama. Ngamrengweshwa bashi na mina Madame Ben Swahiba Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité, site nkuu ya habari za Komori. Habari za Komori ikao si uhishimu, e site iyo si ufanya hazi pvadzima nasi nao. Badru mwandzishi jimla wahe le daula Tropic FM Marseille. Ahmada Mohamed Dikero, Souley Bouygues Télécom. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux. Grand notable Abdillahi Maesha. Grand notable Touré Moroni. Mama Ilma Paris, Tina Mada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, rimwambieni ukaya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngenyao, thumma ngedjo hunyao, usiku wa leo inu harumwa, baada ya mifumo mili, raka harumwa wo msiba wa mdzadze hatru, waho wasaya, mwanamshe hatru. Leo ngarirengao ze mamlaka rimwambieni ukaya ngasina mada ndraru. Mada ya handani ngaridjo dhukuru ye mwana wahe mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, hafanya ziara Hambu, minu huo mdjini Singani, ngaridjo wauzisa wandru ikao ngwamilikiwe ezi ya Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, yahe parti CRC iliyo Singani, muhundru hindri, ngamdjo hundra hindri pvo yahadja, ngaridjo humwambia ze kweli pvanu Nour El Fath. SG, le chef du gouvernement wahe daula. Rurudi ridjimlise ha mada ya pvili, ho udziro ikao riwono. Haukaya, e mhuu wahe daula eka nge Ndzuwani, baada ya djana hende habuwa kirasmi e campagne, ani, eka ramba campagne, ouverture yahe parti CRC. Bahe stade ya Misiri, e makati yapvira yo udjaza. Djana riono hama pvwaka mwanya mwindji. Ngaridjo subuti rambe ka edje, e siasa jimla yahe mhuu wahe daula iredjei dingoni Ndzuwani, hau pvala ngwadjo korema mfume za saya. Almuhali zo raona ngaridjo zamba pvanu. Rimwambieni ukaya, ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazi pepeyao, Boulevard National au 3e arrondissement. Asi hazi hauhusi, shiwari ya uhadili lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mada ya raru ngaridjo dhukuru, e makandida walio Hambu, wendo walingane, ani wapatane na e mwana wa Colonel Azali Assoumani. Handani ngapvo e mwananyasi, Kassim Elamine, yapvo mdjini Singani, haonesa juzi ze rayi, ngapvo e mwananyasi Ibrahim Musa Mmadi, yapvo mdjini Mbambani, wallahi ngwaonesa ukaya, ndao, ndao, amma ngwadjo udjonese safara leo inu. Zo dunga pvo karitsu zidjuwa, yo nde mada ya raru, ridjo mwambiani uka, na mpartage émission, ridjo ulatsa wana dakika pvanu. Momo riona, nganyanyora. Momo riona, Monsieur le Président wahe daula ki, mze watru Alhadji Militaire Tosa, Président wa omdji wa Singani Ali Mhadju, mwanama Amada Mbaye, Tosa na salamu ya pvanu ngarimbushiriyao ni kheri na salama. Na mpartage émission ili mkentsi pvanu ba ngaridjo tsambaze mbane makati yanu. Ndizo Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula Al-Aqid Assoumani Azali, djana handjia ho mdjini Ndzuani, ika ramba ndo mdjini nde she isiwa sha Ndzuani, harumwa she isiwa shahahe ikao ha demande nationalité. Rangu 2016, ntsudjua hanikiwa, ntsudjua. Ili yabuwe kirasmi harumwa she isiwa shinu, ye parti CRC. Harongowa makalima mendji, haonesa ukaya wala wananyasi, ani, ni maopoza wakubali harumwa ze voti zinu, ikao ze voti wendo wazire, si Tropic FM, ngarizambao pvanu si uzamba, katsi voti, voti za ndrabo, voti za ushi, zitsodjo bala mba mana harumwa ntsi. Sha ngapvo wazona wakangizona mana. Haonesa ukaya, ye mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, ukaya, hambilwa ni mnaidjana akaho, harumwa ye mahafali yala ukaya, wala wandru wadongo hudanganya ze voti, wawaelewa, wedja wamba washindwa. Ani nde maopoza. Ngamwishiyao nyi maopoza, ikao ngamwendao pvanu. Colonel Azali Assoumani hamwambiani rangu djana, harumwa ye stade ya Misiri. Be ngwao wanadamu waka washashi waka omrapva. Uka leo mtsambe uka mshindwa, mhibiwa. Leo mtsambe ka mhibiwa, mana ngu amini uka Wakomoro wamnikao. Ngu amini ka Wakomoro wamnikao. Yeye, rangu 2019 hende direct. Ndaye ne ma gouverneur wahahe, e ma député ndo hali kadhalika. Leo hamwambiani ho stade ya Misiri. Usiku wa djana. Uka ngu amini, uka wala wandru wadonda ze ndrabo, hari, ndanyi maopoza, leo mtsambe mhibiwa, ba izo nde ze politiki mdongo uzamba, ba wala wandru ikao wakana nyao, wa Mtsuwani, tosa na salama. Yedje, ngamwonao djenyi wandru mwamba uka ngamwendo harumwa ze voti za msadjadja ikao, sisi ngatsuzi amini. Tsi voti za kantsi, tsi voti zidjo kantsi, tsi voti ziresiwao, tsi voti zidjo koresiwa. Usiku mdjo demande voti bo Wakomori mlio harumwa Juzur al-Qamar Muntahida. Ndeka pvwadja ma observateur. Pvondze wadja ngwandzo wa surveiller voti yao. Yo ndo wakati ndjo mwambiani Wakomori ke ngasina moka. Leo e Komori ngeresao voti. Leo e Komori ngapvo voti. Sha izo, izo, kartsuzi amini. Ngaruzisao, wandru ikao wazingize mhuu wahe daula Ndzuwani. Ye mrende, ye stade ya Misiri idje irende, kedjaka udu clé. E wandru watawa, e siasa ya Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula. Fakhamat al-Rais, irende Ndzuwani. Ngapvo mnahidza, ani wo upvezo wa matso hatru, lazima urudjuzise. Hauka karidjaona wanadamu wadjaya, na si uona ke mhuu wahe daula, eka ngwendo Ndzuwani. Wo uka mfumbariyo, ye stade yo uka guichet fermé. Djana riwono harumwa ouverture yahe parti CRC, stade yo ikama kapvadjaka wanadamu, sisi ngaridjuzisao ma mu'min. Lazima riuzise. Be ngwa ngapvo wandru ikao ngwadjihundrao harumwa Juzur al-Qamar, hususwa liyo ambo sentsi yo ngwanda ubi, hari kwatsutsaha ye mhuu wahe daula ndo vumbulwa. Hari kwatsutsaha ye mwana wahe mhuu wahe daula ndo vumbulwa. Za barindi. Ndanyi mba simba. Ika kamtsutsaha Colonel Azali Assoumani, raisi wa daula. Al-Aqid Assoumani Azali. Amrongozo wandru ikao ngwamrongoleyao pvanu harumwa ze nyido zinu. Na Nour El Fath, le chef du gouvernement. Yado vumbulwa na mwambiya démissionner. Basi si Tropic FM ngari amini uka wo nde mazefu, wo nde maraisi, ngaridjo wavumbuwa. He namna ikao ndo warendao ye ntsi, eka wairende zema ngaridjo uzamba, eka wairende mbi ngaridjo uzamba. Sha uka hari pvake mndru bari ngundo faida za nafsia. Yatsofikiri ka pvanu yezi inu. Inu ya manyahuli. Yafikiri ka inu, ani, inu hirimu ya ufoma na mdji ya hula maele. Hari mndru atsivumbuwe mhuu wahe daula. Sasa bari. Wo wazingare daula, Wangu wadjo uroha pvo tsi hale yapvo. Ngapvadjo udja wandru wadji, ba eka ngasina pvo sisi wavumbua. Apvo nge namzingare nyi wananyasi ikao ngamrongoa harumwa ze nyundo zinu. Mwahimilie daula ka. Ngamwendao trop wakati. Ngamfikiri uka inu kena uhisa. Na uvulie pvontsi. Tosa na salama. Yezi iyo ngedjo uhisa twarhan wa karhan. Ye stade ya Misiri, ibwaze hanyu. Rikilase omva uwo. Ngarokozao ye mwananyasi Nour El Fath. Utsikubali uhadalwa. Utsikubali uhadalwa basi ngani kutsina wandru. Wandru nda wala wao. Mwananyasi son excellence. Usiku wa leo inu uraconte. Owandru ikao wahe parti CRC. Wa Singani. Walio washashi. Singani. Wandisa rangu hetsa. Yo ntsudjuwa iyo. Sha eka Singani, ngamuhuhakikisho ukaya utsi amini ba kuna uvote wandru iyo. Hauka owandru ikao ndo wazingara, ye parti CRC ya Singani, ngwao washashi. Kwadja endjeza, nda wala wao. Ze dalili ngodjo ona, nawe utsi investisse mba hindru iyo harumwa ze kampanyi zinu, ba owandru nda wala wao, kwadja endjeza, kwadja pvunguza. Ntsudjuwa foti yahawo kwadji siasa. Ntsudjuwa wakazi. Wakazi ikao, ngwa aminiu, kwatsu amini ze fikira zahanyu, kwatsu kubali ukaya. Ntsudjuwa baadhwi ya wandru ikao ngwao Singani, waume washe baadhwi ngamwishiyao ndo heli na bao. Kwatsu amini ze fikira zahe parti CRC, kwatsu amini ze fikira zahe mhuu wahe daula. Ngwandzao yezi labda. Yo hayini mndru yandzo. Sha utsikiri udja uhadalwa, ba owandru ikao wahulahiki leo Singani, nda wala wao. Mwanama, mwananyasi, le chef du gouvernement, mwana wahe mfaume, Nour El Fath, son excellence, utsihadalwa ba Singani ngodjo hundra wanadamu washashi. Tosa na salamu ndo zahanyu, leo tarehi 12 ya décembre, ya howa, ngarimwambiao nika ngasi harumwa ze studio za le daula Tropic FM, ikao si umwambiani uka kozi djo udja zidjo ka sirini, kozi djo tsatsa so djo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mtsidje mhadaya Nour El Fath. Nyi wandru, baadhwi ya wandru, mlio Singani, yahe parti CRC, namwambiye ze kweli, uka ze bilete zo ntsashi, zo uka ntsashi. Eka ngapvo wadjo ko kubali wende harumwa ze voti izo. Ba mkini eka ngapvo wandru ko kwatsina besoin. Wakazi wa mdjini yo baadhwi ya wandru. Ngamwambo ndro pvanu. Ni mndru djo kaya pvanu adjibu ye suala linu Msingani. Nadjitayarishe ndro. Nadjitayarishe ndro ba mi ngamdjo djitayarisha. Nizina ndao ngamuamini ukaya nganyi washashi. Mndru atsirume mndru dja shemedji wangu mndru mme puziyo. Natso dja waye yambe. Ngamumwambiyo mwananyasi Nour El Fath uka CRC ya Singani ngiyo mbapvi titi, kuna uhundra bilete zindji, tsena izo mbapvi titi, tsena mbapvi titi, utsikiri bo mwanama, utsikiri mtukufu, utsikiri son excellence. Ba kutsina wandru Singani. Uraconte wandru nda wala wao. Owazee nda wala wao. Waume nda wala wao. Emashababi nda wala wao. Kwadja endjeza, kwadja pvunguza. Tosa na salama. Izo rikandza rihonese, mwananyasi Nour El Fath, ukaya, wangu hahetsa, uka kofanyo tournée, ushaho ngodjo enda Mbambani, ngodjo enda Mdjwayezi, ngodjo haki ya hawa kwa mwana Mhambu. Sha wo mdji ikao ndo nihonisao pvanu. Singani, ndrabo ngodjo hundra bilete ntiti. Mbapvi titi. Huono ka 2019, uwo ndo mdji wa Ihambu wana mbwema kiasi. Harumwa biro nne. Izo ntsudzishiya ngamwambiyo. Eka ngodjo kurudi wendjeze wanadamu, ufanye siasa nyirwadji wewe, labda. Uka urudi utsahe wandru wakubali ze fikira zahawo. Haki. Sha owandru ikao ndo wagabili ye siasa, hangomba mititi. Ngamrudi niuzise, muhundre hindri ye suku Nour El Fath yadja Singani. Rilo na maha mili. Zéro fois zéro est égal à zéro. Kamtsina mahundra. Tsimwambia nika yezi ngiyo kapitali yahatru. Yezi ikantsi yo mdzini Mitsudje harumwa Hambu. Yo reka ngami Matin de la République ya Singani mi uzamba. Yo eka ngami Marseille mi uzamba ka yezi ngiyo Mitsudje. Ze direction ziliyo Mitsudje. Izo zikantsi da. Kamrantsi. No. Wo upepvo. Aya ni heri kwezi Nour El Fath. SG. Ze direction ziliyo imo pia mamwe. Kapvatsi mwana Mhambu ya mérite yarume ya mamwe. Retsoka djuma utso, ha? Nda nyinyi, ngamrongozo nda nyinyi. Ikao ngapvo wandru pvanu, eka ngamwambole kalima lo, wo udjonesa. Uka, ipvanu monsieur le maire tso ndo urongoleya mbapvi Hambu. Ingo ndo ndrongoleya ndri, badi wo warakrazewa. Na pvo ngapvo wanadamu uko, eka waono Nour El Fath ngo ndo pvanu kama ngwalo zao. Fidjo na hayasa na usankili. He, na mwesheleye bari ushiya. Ustadh Haruna. Tsena mdru mrongozoni mashababi wahe le djera la Hambu. Ustadh Haruna harongoa harumwa majlis. Msudjua ila mwahadjana, msudjua mwone video iyo. Ka haini mdru yadhulumu mdru bilete. Yaitiniya mdru, yaihibiya mdru harumwa uchaguzi. Hambe hadisi ya Umar. Bo ya Umar ya obligewa. Iyo hadisi yakantsi swahiha. Ya obligewa uka, ekutsurenge mwana ho yandja harumwa. Wayamba tsi ndami. Na msona navuliwa mimi. Haini mdru yarenga bilete ya mdru. Haini mdru yadhulumu mdru bilete. Haini mdru yakowa natija za ndrabo harumwa voti. Izo tsi ndami tsile wambo. Ngwendo mroni. Yazamba Ustadh Haruna. Apvo nge wananyasi wahe le djera la Hambu. Mtsike wanayi hunu. Yezi itsike mahala hundrwadji. Muhafilishiwa harumwa upepvo, utsona tamba faida harumwa ze voti zinu. Mdjodja mrenge makiesi munyadjaza, mdjodja mroni. Izo yamba Ustadh Haruna. E video nge circuleo, hazonesa, hatowe hadisi. Namfahamu. Yambu ngamrohide. Ala kulla hali Nour El Fath, ngasi ma capable. Yambu ngiyo capable wa uzingara direction. Hama nde mamwe. Yambu ngiyo capable ukana mawaziri mayili. Yambu ngiyo capable utokana wizara ndzima, sha itsoka mdji mdzima. Ha. Ehe. Ye mwananyasi mdzima. Directeur wa environnement, mwananyasi mtukufu, son excellence, ni mheshimu. Elamine, iwudi djukushinda harumwa bavu la kamili yarande wandru. Wude mdru ulo harumwa le bavu. Kana ushinda Elamine mdzima. Kana ushinda. Eza heye ufanya. Namfahamu mashababi. Utsike maskini hunu hwende mroni. Ngarimbushirao ne kheri na salama na amani. Ndizo Mwanaisha Jalali ikao ye makati yanu, le 5 décembre, weyi présidente, mwanamshe ikao hapvwa harumwa le djera la Mbeni, ho mdjini Mbeni, halahikiwa iho Bruxelles le 5 décembre, ne Qatar. Harumwa mikontsi ikao, hondjia apvo, hondjia apvo, le djimbo la twaifa liremwa, ye daula iwono, ye daula ishuhudia, itsi ya harara. Hosoni mwa mtukufu hama ndo ikao, sikarila wa mvumbu wa pvanu ka, miongoni mwa wanawashe, waaminiu. Ze fikira ikao nganizo, hautsaha ya basa uwe yentsi. Haonana na masecrétaire wendji, na ambassadeur wa Union Européenne, na kadha. Wetsi mdru mshashi, yo tsi nyangu. Uka mndru mdzima simple, utso harumwa daula mwanamshe. Yalahikiwa harumwa mkontsi ya manda unu iho Bruxelles le 5 décembre. Yarudi yatsinwa le djimbo la twaifa. Lazimu rizambe, hauka daula wao wasante. Ngwa amini uka ewe mndru hindri. Weyi mwanamshe mkomori ikao ngutsaho emaendeleo yahe ntsi, na ngu amini uka ntsi iyo ngudjo irenga. Yarume, na ngu hutadjiyo wanadamu wa kamili. Watukufu wandzani, rihomo heya pvanu. Ngasina zindji, razienshi. Ngarindjiao harumwa emakandida waili, wandru wakabili ye parti CRC, harumwa Hambu. Handani ngasina mwananyasi Kassim Elamine, woyi candidat indépendant. Hapvo hasinga. Hafanya conférence de presse nyumeni pvanu. Haonesa uka ye tsi mndru wa Colonel Azali Assoumani, wala haonesa uka ledji ketsubidi like dzima Hambu. Swadakta. Swadakta. Le grand professeur Elamine, miongoni mwe owandru ikao waalimisha owana harumwa ze likoli mbali na mbali, ze lycée, ze collège. Haonesa uka ledji litsike dzima, be zila nko hamba. Uka nambuwe ze radio, Hambu, namrongowe. Mtsikubali mkadamiziwa, namrongowe, namfanye siasa, namdjitamke. Hauzisiwa ni Hoben Rashid. Kassim Elamine. Candidat wa eze hele za madéputé ikao si kartsuzi amini. Haonesiwa ngosababishiwa ne parti CRC. Hamba wo tsi ndami. Na wandru wafanye mipango iyo ili wamsalise. Wanu wandru wahe parti CRC, na we hazi yahao ndiyo umezi na ushamfu. Sha ye tsi mndru wa hudo zingara makalima, hau yarumilwa, ukaya yalipviwa caution, hau ya soutenir, ama ye nguonesa ukaya ngebidi upvahe yake ho tengweni. Haki hauka udo wana wa ladhimu wake ho marengweni. Hafanya déclaration raha, harumwa point de presse au conférence, yaka wadhwihi Kassim Elamine. Uka, hakandza yatowe Hambu marongo. Hakandza yalamwe. Hamba ngondo yalingane, ngwendo yakabili mwana wahe mhuu wahe daula, Nour El Fath harumwa bidete. Kartsudjuwa Wakomori wadjo mika wa Hambu, kartsudjuwa. Hadungwa ne mtukufu Ibrahim Musa Mali, ho mdjini Mbambani. Ikao, woyi hafanyilwa chantage. Tsimwambia nike parti CRC wao, mahala wafaliki, wamba kwana uredjei dingoni. Hafanyilwa chantage, uka ngena mwananya mrumishi. Ambe se urumishi harumwa sirikali. Hadja hambilwa ke kaye woyi kadjatowe candidature yahe. Ye mwananyaho woyi Ibrahim Musa Mali Mbambani. Mbabahe Mbangwa. Kakadjatowa ngarudjo towe mwananyaho hazini. Pvaye haonesa uka ledji lahangu lamba ngalendo lawane. Lihime. Liamini. Uke Hambu ketsubidi ledji litsoka dzima. Basi. Le chef de l'État, mdji mdzima, les députés, mdji mdzima, e maire wahe commune ya Mbwani, mdji mdzima, ala kula hali. Katsukubali miongoni mwa wana wahe ledjera la Hambu, ikao wamba ukaya ngwendo mpaka mpakani, mpaka washindi e mwana wa Colonel Azali Assoumani. Ngamdjuziso. Ngamuaminiu mwananyasi Kassim, ngamuaminiu Ibrahima Musa Mali. Ngamdjo ushinda. Mana wakati ze voti ziko ure wa Komori yapvo, 10 heures le jeshi lo udjuba yapvo lirenge ze makesi. Mimi furaha ndo niyo. Eka kweli. Eka ngamuaminiwe bwana yinu. Eka kweli ngamkubali uka nyi wandru wahenda harumwa hele hama ndizo Hambu. Eka kweli ngamuamini uka nyi wandru mwauka mawaziri pvanu harumwa Hambu. Eka kweli ngamuamini uka nyi wandru wazingara ze direction pvanu Hambu. Eka kweli ngamuamini uka Nour El Fath hasoma hama ndanyi. Eka ngamuamini uka na wasaya wasoma. Pourquoi pas mtsodjo ka maraisi? Hau pourquoi pas mtsodjo ka mawaziri maudu? Hau pourquoi pas mtsodjo ka madéputé? Mwashinda ye mwana wa Colonel Azali Assoumani. Ngamumsabiyoni sha ne ze ndrongoo nazike wadhwi. Wahimiliwa hau karitsudjuwa. Ngwadjo uhimiliwa hau karitsudjuwa. Sha izo mimi nionao. Harumwa ye dhwahiri yahangu. Ye mwana wa Colonel Azali Assoumani ngudjo renga, ngudjo votewa ze voti. Izo, voti uko karitsuzi amini, ngasina uyakini ya ukaya, karitsudjuwa, ezilo ghaibuni, ramba ngudjo votewa. Nyi ndo mdjo udja mrambiye, eza ye mhuu wa daula hazamba, leo. Misiri djana, uka, mtsambe muhibiwa. Nyi maopoza, mwakubali ze voti zinu. Mtsirudi kweli ba zo tsorisa mdje mwambe muhibiwa. Apvo nge harumwa le djera la Hambu. Ngapvo wanu koko kwadjaka udjuwa ngamzambo ba. Clair honnête. Ngapvo wana makandida. Wamba ngwandao wakabili ye parti CRC. Wazonesa ndro, ne mnaidjana woyi Ibrahima Musa Madi, yapvo harumwa omdji wa Mbambani harumwa le djera la Hambu ya Djumwa Panga, woyi ngena lugha sita. Hasomo ngu amini izo yafanyao, izo yambao. Hahimiliwa ni makadre wahe ntsi ya Hambu, minhum ma notable. Hahimiliwa ngu amini, ngu amini ye bwana. Nana Nakib. Nakib, watsi ndibiye, mingoni mwa ze diaspora. Nakib Ali Mwinyi. Yadja shangiri. Rikaza ne mwananyasi professeur Kassim Elamine. Wo yapvo ha Singani. Hamba ngu amini. Woyi mdru ulo na utaalamu mwindji pvahe, haukaya ngasina takriban ambese maha 20. Ngusomiso lycée ya Moroni, c'est un prof. Hani, eka mdru ndanza angaliye, zila za udo hamba, labda sha ngarilindao ridjuwe, eko elinga mwando ma fronte. Hau ngamkubali udjo warendwa ye mabamadi. Hauka ye Hambu, ngapvo wandru warendwa mabamadi. Nyi udjuwa bamadi? Bamadi mladzaguni, yani bamadi basi. Tsokaya ini wakati. Hayi, la shihada. Ngarimbushiraoni kheri na salama na amani nyi wandru ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, mifumo miraru kamdjariwona. Na mpartage émission ba leo ngapvo zo hamba ba. Ndizo ye mwananyasi harumwa ye mera yahe le djera la Hambu, Mohamed Hassan yapvo mdjini Mdjwaezi, hadungwa ni mulina ko sudjai professeur ngwashindanao naone candidature yahe mera yahimilwa ne parti CRC. CRC wanu leo ngaridjo uona ze nkalizi zahao, hau leo ngaridjo uona eka kweli wa uvotewa, hau ngaridjo uona eka kweli wanadamu wanu wamba ngwandao washarikiane nao, hadi mwazingarane. Tsimwambiani kayi mnaidjana woyi. Ngushindano ne directeur wahe wo msomo. Bwana Grand yapvo haho mdjini Dzahadju. We parti CRC, wende hata wamshamiri ya mnaidjana we professeur woyi, Mohamed Hassan. Wamwambia ka retire candidature. Ipvana ni wakati nyinyi. Pvanu mkopara wandru wenda harumwa voti mrende, nyi wandru wahe parti CRC. Pvanu ni ziba lindi, pvanu ngamwandzo mfanye ndrongoo yindri harumwa yentsi tsena. Mana mkana parlement hanyu pendant 5 ans, yentsi iredjei pvo wakasiri, yentsi iwamba, leo pvabuha wandru. Ipvanu mrende. Woyi hambilwa aretire tsena. No wandru wahe Hambu, wandru wahe parti CRC yahe Hambu, watsona hata mba ndrongoo, wamilkiu, hata shadjuka basi. Wamba ngwandao washindane, emera. Ngwawendao mpaka mpakani, daye na e deuxième wahahe, mulina ko sudjai. Wamba ngwandzo warenge ela mairie ya Hambu ya Djumwa Panga. Woyi mndru ikao hakantsi, hasomo, pvondze, habaliya diplôme ya chargé ya communication, woyi, pvandzo yende mera woyi, mnaidjana woyi. Katsina mba ndrongoo ya hundra. Pvulwa hula, pvulwa hunu, pvulwa hunu. Hamba ngundjia harumwa siasa. Hahimiliwa ni Mohamed Abdul Wahab. Ba ho upepvo uvuliao harumwa ye ntsi. Hasibabu wanazidjana wanu. Mwishiao zinu rambao, zinu zikaudziwa. Sha leo ora harumwa zinu, ngarimwambiao ni bo wa Komori. Kamrantsi wananyasi wahe Hambu, wahe parti CRC. Ba kamtsina yezi. Kamna uhundra yezi. Yezi ya Colonel Azali Assoumani, mheshimiwa Fakhamat al-Rais, Al-Aqid Ousmane Azali, salama amine. Maha amine. Ngamdjo uroha yapvo, ramwandza na kamdjandza, ngamdjo uroha eka yezi ihisa, kamna ukaya. Mwa amini. Apvo omtihani ngola. Watukufu mdungao matangazo yahe le daula Tropic FM, tsiparo mwambiani ukaya makamu raisi Djanfar wa Amada yavotewa sawa ne mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais, Colonel Azali Assoumani. Djanfar woyi mi tsimfanyisa sawa na mhuu. Wavotewa 2016. Makamu raisi Djanfar, son excellence. Makamu raisi Shabhan, son excellence. Makamu raisi, ye uliyo président de l'Assemblée hapvaha inu, Mustadran Abdallah, son excellence. Bahi baada ye sharia ngashendo shabadiliwa, ye mtukufu woyi Mohamed Djanfar. Woya. Hamba tsi djau. Colonel, ba nde votewa pvwadzima nawe. Djanfar haharaya. Hamba izi ntsi izo rahale amini. Intsi nde mipaka rawanisana. Hadjuso mhono, mndru ndopvi yakahubaliwa ha paipu, mndru ndopvi yakahubaliwa ha mafura na majeshi. Hariya le bala Mnyezi Mngu, Djanfar Ahmada, makamu raisi, nimhishimu, yapvo harumwa mdji mtukufu wa Itsandraya. Ne le bavu, ikao nemuona, mi humsaluer, le seul Comorien yaonesa. Haparo wananya, wavotewa hamwidja, raisi ngwendo toro, raisi zintsi ndizo rafungiana. Wamlawa. Makamu raisi Shabuhani tsiparo mwambiani pvanu ka ngudjo fungwa, ngudjo laengwe, tsimwambiani ntsumwombela dua, sha tsizamba pvanu ngasina ena. Ye mtukufu woyi hende haelewa hapvaha. Hari. Hari. Ngwandzo ike 2026, ezi yende Mwali, ntsu haraya watukufu. Wananyasi wa she isiwa sha Mwali. Sha zintsi zamba. Ntsu hombela dua mbi, mwananyasi kwezi mtukufu Shabuhani, makamu raisi, ni uhishimu, son excellence. Ngamrudi mredjeyini mdai ze haki zanyu wa Mwali. Baadhwi ya waho wandru wa ledjera la Mwali, isiwa itukufu, shendza maadili, shendza utukufu. Ngamwamini uka nyi wandru wa hudai ze haki zahanyu. Sha ngamwoniso ka, pvala juzi mwonesa harumwa ze voti. Uka Bibi Shamina kadja votewa naye kana honda Bonovo. Sha nge Bonovo. Ngareshelezeza nao. Tosa na salamu. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya zidjo ka dhwahiri. Ze mikro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao. Juzi, baadhwi ya wandru wahe she isiwa itukufu sha Mwali wamba, Madame Shamina kana hwenda Bonovo, mwamba kadja votewa, nge iho ho kati iho, nge iho. Mwono, uke mtukufu makamu raisi, zila namwambia ndizo, ngwaretewa hini wakati, mana haelewa, hatsaha samaha usoni mwa she isiwa itukufu sha Mwali, uka harende naye, uke tu, hapvaha idjo kendelea Mwali. Baada ya Djanfari mtukufu, Ahli Jamali Lleil, ya Fatahu, ya Razak, ya Alimu, ya Khabir, Djanfari, harantsi sireni, harantsi mshahara, harantsi mafura, harantsi magarde corps, hamba mlole bala Mwenyezi Mungu. Hewe, hewe, juzi pvanu, baanda ya rikaudziya mdzadze hatru Singani, tsishiya, le kalima lilo ngilo pvo ifubadji hangu, ngilo hitswani hangu, tsishiya mingoni mwa wanadamu walio makadhi harumwa le djera la Hambu, walio makadhi harumwa mdji wa Singani, shemedji wangu, ustadh, nimhishimu. Ustadh Swalih Adam, haka huonesa, bambi ye maiti itrilwa, hondani nge préparé wao, yende yahundrane ne ze wadjibu za mfu, haka huonesa, ustadh, khatwib wahatru, kadhi wahatru, hamba kana yinu sawa ne madji ye mauti, wewe bwe shababi, wewe bwe mndru mduhazi, hurwa wao ileo, djilinde kama udungo djoralwa. Kalima longilo pvanu. Henyi wandru mzunguliao ne siasa ya ndrabo yinu. Na muamini le kalima lilo. Mndru yafanye haki. Henyi wandru ikao hurwa wa mndru leo, djilinde kama udungo djoralwa, zo fundi hazamba. Lo kalima dziro. Lo kalima la lazimu rikaya mwa zitswa zahatru. Utsidjo furika wala yaralwa. Ngodjoralwa pvaho. Timize wadjibu. Utsende urenge paquet la billet wende ulisisi bare ngodjo hundra 200. Wo uhayati uwo wa hunu duniani basi. Amini uka hurwa wa mndru ngodjoralwa, nawe kutsudjuwa pvaho siku ndjokoralwa. Tsi nde mfumne, tsi nde mfumraru, tsi 2025, tsi 2028, tsi 2029. Abadan kutsudjuwa. Hewe. Amini uka pvaho ngodjoralwa. Nyi wandru mfanyao ze bêtises na harumwa maesha hanyu muyapvitsizao, harumwa siasa. Yahusu mali. Mndru yafanye ndrabo. Mndru yambe ndrabo. Hauya, mwishe Ustadh Haruna. Reyavotizi ya mndru. Reyavotizi ya mndru. Reyatowa natija za ndrabo. Reyakantsi hayigozi shangu yatsuvotewa. Hewe, haonisa waka mndru wa jahannama ukantsi. Zo nyasiya. Watukufu. Ye hadisi yahatru. Ngasina she isiwa shitukufu sha Mwali, baadhwi ya wandru wa Mwali, waka mwishiya, waka. Ye mhuu wahe daula hende. Ndzuwani djana, habuwe ouverture. Ho stade ya Misiri, ika vide, yaani, pvaka wanadamu, sha ho ndiho hele djiri makaridja iwona. Watukufu wandzani, ye mada yahatru iyisa ngaridja harumwa wana divers wayili, ili mlawe pvanu. Ngaronesao wananyasi wahe diaspora. Tsikubali mhadala ba juzi mwono video ya mwanama, ikao la mwanama. Raisi pvadzima rafanya hazi mashenda Farantsa pvanu. Abdallah Haji. Abdallah. Apvo mdjini Nkurani ya Mkanga. Mwaumwona Addis Abeba, ukafanya video, uka ze bagages meza hatru, ngaze dongo urengwa ne Ethiopia Airline. Pvahe haharaya, waharaya. Rielewa nayi, ngamrongoze peuple ya Komori, diaspora, na naye mwanama Abdallah. Yafanye video ila uka pvale Ethiopie, ngwaritaisha wa kheri. Hauka mingoni mweze kompanyi ko uristehi, ngamwonao ze appareil nkuu wazipvehao Moroni. Amma wambiye daula, hukaya kamdjafanye piste, ye midzo wani, ze appareil rizipvehao, hauka piste ngiyo godoro. Kozidjo udja zidjoka sirini, kozidjo utsatsaya zidjoka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishiwa ria uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ayuha sada, inu hadisi ya kweli ikao ngamwijibulisho pvanu nimwambiyeni, eza djiri. Ila nde mana ze sakamia zahatru zirengwao, ha uhifadhwi e passager ili wapvehe, harumwa vol pvoko, ngedjo kena upeze, eke avion nge kontsiu. Wambiye daula, wambiye daula, wambiye daula. Hata pvanu ngasina mwezi pvanu wawakaiza dele, wamba ngwadjo urudi, kwana hwenda. Ukaindi, ze kilo, Wezahendjeza. Ze appareil nkuu zahao. Ngaziremao, wakati avion iko ntsihu, ye piste ketsu répondre, mwone uka nga mwanadamu watolwa hazini, hasibabu ani wa ma technicien, ika ngwariao le baada Mungu. Wafilme piste ila rangu wakati ila tedje undra wa piste ila kedjafanyiwa. Ntsi piya ngamwonao kapvarengwa mali ngazitabwanywao harumwa madéputé hari itsona tamba mradi. Udo hayati wahatru, yo nde diaspora. Na muhifadhwi diaspora nyi daula, mlekeze piste. Mdjihifadhwi pvoko ngatsongo pashiya pvadzima nanyi. Ngwadjo urudi Ethiopia Airline. Na mangaliye nyo nukao mbe haze fret zanyu mlo manga. Hata hapvaha kazidjenda. Ngapvo walo na 2 semaines, ngapvo walo na 3 semaines, hasibabu ndizo. Apvo nya mwanama Abdallah wafanye video hii. Wewe huono ukaya wafanyila nayi. Hauka si tsudjuwa bala kwadjaka ufanya nayi, ba Abdallah. Mwanama, nuhishimu. Halala te ntswa bibi haka ulibabia bili pana. Ani, ye hafirika bala ngu condamner Ethiopia Airline? Non, kadjaka condamner Ethiopie. C'est l'État comorien. Tsishiye mwananyasi Nour El Fath. Son Excellence. Haba ngodjo kofanya ipi? Ani. Anga. Ya passager, ikao ngedjo ukandje ma oui. She priorité yahatru, priorité ritsahao. Ndeyi. Nde piste ike. Ye passager idjao yapvo iko ntsihu. Wandru wake tranquille. Hauka ye piste imenyeha. Ye piste ketsudjibu. Ntsudja mlo kana rêve bwa Komori ka. Ngatsongo enda Addis Abeba rêve haze koli. No, wala ngwandzo warihifadhwi. Diveri ya mwiso ngiyo pvanu watukufu wandzani. Tsishiye mwananyasi Nour El Fath djumeni pvanu, Son Excellence le chef du gouvernement, ikao ngamumhishimu, ngamumuamini. Haonesa ukaya wa résoudre des problèmes ziliyo Komori, pvasalia mba iza ndrongo ntiti. Minhu le dima lodo ko waligabili. Tsina udjuwa na bewe. Tsidja. Eka kweli, ngari aminiyo, ukaya entsi ngazo ipvengayo, mana raha ketsina ngayo, kapvatsi talafa za ngayo. Tsimwambiani akate, hata ze voti zinu, hata madéputé wanu, kwana ufanya mba ndrongo. Zo mbio za sakafuni, ngapvo komana bure. Sha eka kweli Nour El Fath mwananyasi, Son Excellence, le chef du gouvernement, ngwandzo uonese tala, renga le jeshi lilime. Renga le jeshi lilime. Renga le jeshi lilime. Banda Samlini ngiyo libre, ngiyo yapvo. Lilime madjimbi, lilime mhogo, lilime ndrovi. Ngapvo ye pimba. Ye kader. Renga le jeshi pvo lo yapvo la kantsi. Sha le jeshi latru litsitso kantsi ka inu wakati pvadjoka intervention Singani, wende wauwe. Pvadjoka intervention Mbeni, wende wauwe. Pvadjoka intervention Ntsudjini, wende wauwe. Nalionese le picha la jeshi. Izo ndizo mimi pvapvo nadjo onesa ukaya, le jeshi ngilo libre ngilo yapvo. Rangu Mde, rangu Kandani, yendjeza bandi ya, ngari aminiyo. Karidjamba kamdjafanya, karidjamba kamdjasaidia. Walimadji mwawanika tracteur, wanika zombo za hulimia na sha, inge daula ngiyo na shahula shahao, shihuzao. Haina mwaha, hau haina mwezi wa 6, mdzadze yadjo pvendro vyaha heho mahuu, haipve ha volovolo, hadjo amini uka ngapvo concurrence, uka daula ngwahuzao kilo ndrovi 30. Hadjo amini uka daula ngwahuzao ka kilo madjimbi 50. Kilo tomati djau. Bukwezi wa ndzangizo. Zo ndizo fikira zatru si Tropic FM. Sha ukaya ze ndrongo pia zikiri, kapvadjakiri ndrongo Nour El Fath uraha. Komori ngwao harumwa taabu za délestage. Wakomori ngwalalo hidzani. Wakomori ze mali zidabwanywao harumwa le djafa muo la hanguo la husu ze voti ikao mi ntsuziona maslaha, kazina zo tsi voti, zo zidjoni hamwendje. Raha kamdjafanya hata. Wazara ngu wakati gouvernement inu yaheya, yahe renouveau inu, hata pvaha. Ngasi ndahu. Komori ndo ndahu. Non, lazimu le jeshi lisibuwe, lazimu le jeshi likewa. Mana eka mdru andza rangaliye, le jeshi ngilo yawo, kalitsina hata, ndo tsokaya, usiku pvatsoka intervention. Ehe, ngedja watandi. Na pvo le jeshi lilo. Ngalilao madjimbi, ngalilao ndrovi, ngalilao mhogo. Zindrongo pia ne madini pia. Zo uhulwa ne daula. Apvo humbisa ye daula. Yapvo ye, ani yapvo ye peuple huisaidia Nour El Fath. Son Excellence Mwana Mara Walad Rabi. Yapvo humbisa e peuple, yapvo ndo ridjo ukubali uka kweli. Hutekeleza makalima ya sa mtukufu. Kangwa wendo fikirani ya urenga mapesa, mdje mnike makomersa, ili ya usahilisha ze bei, za husu ireo, husu nyama, mbabawa, wala mahajuzi mzifanya, 2022. Mrenge dans le 100 millions, mzinika makomersa yapvo. Izo emuhu wahe daula nde yahamba husahilisha wa Komori. E makomersa wao warenge mapesa yao bahi wayali. Non. Non. E Komori ngakozao, e Komori ngakozao. Mrenge plus de 100 millions, hau 1 milliard, par exemple. E muhu wahe daula hazonesa usiku, utsuwo haonesa ukaya, ngebidi wa Komori walo haro hamwa ehudu. E makomersa wao bo wa Komori wanikwe mapesa yao. Ola hunikiwa 10 millions, ola. Tsiparo na komersa tsuhamba kana ulipva. Apvo leo tsena ngorudi urambiye pvanu kaya ngondo warenge mapesa mwende harumwa mtwala, mwende mwanike wanu. Makomersa tsena. Na pvo wandru wao we makomersa mwawanike mapesa yala 2022, wala wandru ndani, wala wandru we parti CRC. Izo tsi ndrongo za ndrabo, sha izo ndrongo za kantsi zilo wadhwi. Yo nde namna entsi iliyo, yo nde namna msadjadja uliyo. Hautsaha nifini nikaze kifu pvanu ngamrudi nimwonese nuka, wandru ikao wangamiza entsi, opvanu rawaswili pvanu, djanibu tseni. Wandru ikao wangamiza entsi, opvanu rawaswili pvanu. Etaabu iliyo Komoro, pvanu rawaswili pvanu nde madepite waliyo yapvo, wadjo koroha, maha mitsanu wahundrana na mshahara, ikao wa bure, haini luwa yaho waswili ho Palais du Peuple, watsoka uvotizea ye muhu wahe daula, wemika ze sharia izo, wadjihadaya harumwa ze nafsi za roho zahao, ili watrende kinyume, hauka wao wandru ikao wahantsi wao wanomewa. Wao nde madepite wangamiza entsi, e madepite waliyo yapvo hapvaha. Wandru wapvili wakaudja wakadamize entsi, waikaze pvahanu, ndo wandru waka kinyume ne muhu wahe daula. Rangu 2016, hata waswili 2019, hata waswili 2024 pvanu, wakauha, wadja wamwangaria, wakubali na pvala hale wamba ke sharia shinu ngisho shi, ngaridjo urora, anda nunko mi wapara marepeshe. Wao mingoni mwa wanadamu ikao waundhi, ngwadjo uhadiwa maudu sakiana. Hususwan, hususwan nde madepite, haukaya wao wadiwa ze rôle yahao, ukaya yazao hudéfendre loi, ikao ngedjo unika suraya ye raia mkomoro, ya enshi, ya kendo, sha tsi ndo henda wadéfendre yezi, na pvo na mishahara pendant 5 ans, yo nde namna entsi ya waswili wa Komoro watukufu, mdunga matangazo ya Daula Tropic FM, ngari mbushiraoni khairi na salama na amani, tsirenge wakati mwindji, mana ngasina wakati. Haini mdru ngena nafasi ya ndziheli ikao ndo yaona maslaha, nde chaîne yahanyu, ni mdru wa korijewa haki. E udjuwa baka mi Azali, mi Azali, e udjuwa ba mi tsi Azali, mi tsi Azali, kapvatsi tabu, sha mi ngamdjo défendre haki yahangu mimi, ne matangazo yahangu ndiyo nisao, expérience yahangu, na humwambiani ukaya, ngaromba Mwenyezi Mungu, maudu, rimnikeni za nyumeni, ikao ngizo harumwa Juzurul Kamar, harumwa ze voti ikao, karitsuziona, tsi voti, voti za ndrabo, zidjo ureshe hanayi, voti koka zitsina mshindzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.